نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، e bann ki ena iman, ena lafreyer pou Allah, حق تقاته، enn vre lafreyer, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، e napa mor exsepte dan leta de soumision. Bann frer, bann ser, nou koz konsernan de malad. De malad. Enn malad apel li التشيع الديني, lot la apel li التشيع السياسي. Premie la, se le fanatisme religieux, e deziem la, apel li le fanatisme politique. De malad sa. De malad. Sa de malad la, souvan defwa, zot pas an relasion. Parfwa, to trouv enn mouvman relizie ki koumanse, me li fini par vinn enn mouvman politik. Parfwa, to trouv enn mouvman politik ki koumanse, li fini par vinn enn mouvman relizie. Parfwa, toulede bizin zot kamarad. Le mouvman politik, le mouvman relizie, toulede bizin zot kamarad. Nou get listwar. Kan premie fwa finn servi le mo tashayyu', tashayyu', la, nou gagn le mo shia. Nou gagn le mo shia. Kan premie fwa servi sa bann term la, dan lager ant Ali radiyallahu anhu e Muawiya radiyallahu anhu. Nou kone Ali, li et nome kom khalifa. Muawiya, li pa dakor, li dir koumsa, bizin prosekit bann dimoun ki asasinn Uthman radiyallahu anhu, donn sa bann asasin la, pran sanksion kont zot, lerla Muawiya dir, lerla mo pou aksepte twa, Ali, kom khalifa. Enn larme leve dan Lasiri, so lider se Muawiya radiyallahu anhu. Enn larme leve dan Koufa, dan Lirak, dan Liran, so larme se Ali radiyallahu anhu. Ler ki nou gagn, nou koumans servi sa term, bann la dir Shia Ali, Shia vedir partizan, partizan de Ali. Apre nou gagn Shia Muawiya, partizan de Muawiya. Le mo Shia, li pa ti denom, li pa ti, alepok la, li pa ti denom enn pep, li pa ti denom enn kiltir, enn relizion, li pa ti denom nanye, li ti zis partizan. Le mo Shia. Dan Koran, ena servi sa mo la, hein? Shia. Me azordi, kan to tann Shia, ki to panse? To pans Khamenei, Khomeini, to pans, kouma dir, ah, bann Shia, se bann dimoun ki, to ena enn lide spesifik, bann Shia ki sa la. To al dan Hajj, to al dan Umrah, to trouv bann la abiye enn sertenn fason, to fini kone sa bann la bann Shia. Me li pa ti koumanse kom enn mouvman relizie, pa ti ena nanye de relizion dan mouvman la. Koumansman, sete politik selman. De lager, de group mizilman lager, Shia Ali, Shia Muawiya, avek letan, avek letan, bann Shia Ali, bann siporter de Ali, zot koumans devlop sertenn kiksoz, devlop sertenn rit, sertenn konsepsion, sertenn aqida. E sa mouvman politik la, avek letan, li pran form enn relizion. Sa se enn lexanp kouma enn mouvman politik, enn fanatism politik, li devlop dan enn fanatism relizie. E nou ena bann lezot lexanp, le kontrer. Le mouvman, li koumanse avek enn sanblan de relizion, me li fini par pran enn direksion politik. Nou ena toulede le kontrer. Dan nou lepok azordi, pou zot konpran sa enn pe pli bien, dan nou lepok azordi, enn lexanp resan, lexanp resan, par exanp, le mouvman ki nou apel le mouvman Salafi. Le mouvman Salafi. Savedir, a Moris, zot reprezante par enn group, sipa kwa. Le mouvman Salafi, li koumanse dan Larabi kom enn mouvman relizion politik. Relizion politik. Politik. Li koumanse kom enn mouvman politik. Lerwa, li fer an sort ki li touy lavwa ki pe lev kont li. Ena bann tez PhD. Mo pe koz, pa mwa mem la, me dan mo latet la. Mo pe koz dapre bann resers ki bann oulama inn fer, ena bann tez inn ekrir. Pa krwar mwa, al lir. Pa krwar mwa, pa bizin, al lir. Li available online, tou zafer la, al lir, reserse. Sa mouvman la, li koumanse dan Liniversite Madina par de profeser. Enn apel Mohammad Aman Al-Jami'i, enn apel Rabi Ahmad Khani. Savedir la, zot koumans touy tou bann opozan a lerwa a lepok la, koumans ferm bann alim, bann soz, tou bann zafer ki pe koz kont lerwa, ferme. Parski lerwa, li per, li trouv enn sertenn mouvans pe koumanse, parski ti ena printan arab ki pe vini, li trouv bann lafoul koumans leve pou eliminn bann diktater, lerwa, so bann advisor fini dir li, kouma to kone, zafer la pe vini, pe bizin fini koumans fer enn mouvman pou kapav koumans tengn sa bann la. Vwala le mouvman salafi, dit salafi koumanse. Avek letan, selman ki arive, li gagn enn konotasion relizie, li gagn, kouma dir, enn form, enn group relizie. Enn group, kouma dir sa, nou pe vini pou, kouma dir, nou etablir laverite, nou fer sa, nou fer sa, li koumans gagn sa kouler relizie la avek li. Me finalman, ler to retourn dan listwar, ena rien de relizie ki ti koumanse la, se ti enn zafer politik. Toultan li koumsa sa. Ler nou vinn dan bann lepok, nou kit bann sahaba enn tigit, nou vinn dan bann lepok bann tabi'in, kot bann, la nou gagn bann mazahib, nou gagn bann mazahib, mazhab, lekol de panse. Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Maliki, Ahmed, Imam Ahmed, nou vinn dan sa bann lepok la, bann mazhab pe koumans leve, pe koumans forme. La, bann lerwa, bann khalifa, pou zot kapav gagn sa ki nou apel lezitimite. Lezitimite vedir, pou ki zot dimoun aksepte zot, zot bizin koste avek zot enn mouvman relizie, zot bizin koste enn alim avek zot. Sa alim la, kan li pe dir sa lerwa la korek la, dimoun aksepte li. Parski ki fer? Lerwa konpran ki dimoun, zot ekout bann om, bann om relizie. Lerwa a lepok la, khalifa sa lepok la, li konpran sa. La ki arive. Me kisannla ki pou gagn sa proksimite avek lerwa la? Sa ki pou gagn sa proksimite avek khalifa la? Me mazhab ki pli for, mazhab ki ena pli boukou swiver, ki ena pli boukou aderan. Parski fer lerwa, kan li pou koste sa dimoun la, la, li pou donn finans la, li pou mont bann madrasa. Pa bann madrasa ki nou monte la, bann madrasa, se sa mem lorizinn bann liniversite sa. Li pou finans zot pou mont bann gran, gran lekol, gran, gran madrasa, pou kontign propaz zot mazhab, zot mazhab pou pli grandi. Donk, toulede, le mouvman politik, le mouvman relizie, toulede kontign benefisie avek sa konivans la, avek sa, pa apel li konplo, me avek sa, pa apel li kooperasion ki ena ant le de la, toulede benefisie sa. Enn mazhab, li benefisie lasours finansier ki khalifa, khalifa li, li kan li pe gagn sipor bann alim dan tel mazhab, be bann dimoun aksepte li pli fasilman. Donk, toultan ti ena sa, toultan ti ena sa. Me mo panse, se kouma dir, dan lepok sa ki enn group bann dimoun pe siport lerwa, non, me toultan ti ena sa. Toultan, sa de la, ti ena konplo toultan. Me selman, bann frer e bann ser, kot li vinn danzere, kan li vinn sa ki nou apel fanatism. Kan li vinn enn fanatik politik oubien enn fanatik relizie. La ki arive la, sa de dimoun la, kan li fanatik enn parti politik oubien li fanatik enn parti ki ve dir din, relizie, zot zistifie parfwa sa ki pa kapav zistifie. Zot a tou pri pou defann lindefandab. A tou pri. Mem zot gourou, zot parti pe fer erer, zot pou defann. E mo'nn viv sa, sa de semenn ki ale la, mo'nn viv sa. Mo'nn viv sa. Mo'nn viv li o nivo politik e mem o nivo din. Si to oule mo koz konsernan din la avan, ler nou get sa sangat ki deroule lor lalinn la. Hein? Enn sangat extraordiner sa. Extraordiner sa. mesaz la. Me kan roza Arafat, kan pou garde? Aster sa dimoun ki pe believe ki bizin swiv lalinn internasional la. Pa tou, hein, pa tou. Sertin dimoun ki believe ki so lopinion se bizin swiv lalinn internasional. Li aret. Sertin, enn mo bann zelev, li aret bann la. Se bann la, zot bann ipokrit. Sa nivo la, ou ete la, zot bann munafik, zot. Munafik, ki fer? Kouma be, to pe swiv lalinn nasional? Kouma sa nivo la inn arive la? Akoz mo pe fer lalinn internasional, mo vinn munafik la? Sa mem ki apel fanatism la, hein? Sa mem ki apel fanatism la, parski mwa, mo montre mo bann zelev. Dayer, parmi mo bann zelev, bann frer, ena ki fer internasional, ena ki fer nasional. Mo bann zelev ki pros ar mwa, ki dan mo serk la, hein? Ena ki fer toulede. Sa enn lot kiksoz. To anvi fer internasional, to fer. To anvi fer nasional, to fer. Ki fer, ki fer, ki fer? Parski, pou la sinp rezon, toulede lopinion ena, e toulede lopinion ena so bann prev, toulede lopinion dapre Koran ek Sunna. Pena okenn problem ladan. To swiv sa ki pli fasil pou twa. Twa, to fami pe fer, pe rod fer internasional, be fer parey kouma li twa. Fasilit kiksoz, pa fer diferan de to fami twa. Non, to kone ki problem la, sa fanatism la la. To kone, mwa, mo fer internasional, mwa pli top la. E li koumans pran plezir ek so kamarad tou. Li dir so kamarad, nou, nou swiv Koran ek Sunna, zot, zot swiv mazhab. To kone ki ete sa? To kone ki ete sa la, to dir to kamarad, twa to swiv mazhab, mwa mo swiv Koran ek Sunna. Be to kapav swiv Koran ek Sunna, twa. Si li dir kouma, si mo vini, mo dir kouma, tou bann dimoun swiv zis Koran ek Sunna. Me to bizin ekout mwa. Enn dimoun ki pe dir koumsa, nou, nou swiv Koran ek Sunna, me to bizin ekout so koze limem. Parski li pe explik twa Koran ek Sunna la, li. Sakenn pran so Koran, sakenn pran so hadis, dan so kwin li lir. Sakenn fer so interpretasion kouma li anvi. Pa vre? To kapav swiv Koran ek Sunna? To kapav swiv? To kapav swiv Koran, zis Koran ek Sunna. Allah. Nou pa bann mazhab. Me mazhab la ki swiv li? Imam Abu Hanifa ki ti ete? Imam Abu Hanifa ki ti ete? To kone ki ete sa dan ansiklopedi? To kone ki ete sa Imam Abu Hanifa? To kone ki ete Imam Shafi'i? Laz 15 an, li gagn permision avek 80 alim pou donn fatwa. To kone sa boug la pa swiv Koran ek Sunna la? To kone ki ete Imam Malik? To kone ki ete Imam Ahmad? Be ena bann imam, kan zot pe mor, dan rev zot trouve profet pe vinn sers zot. To konn valer sa bann imam la? E bann la ki zot swiv, zot swiv Koran ek Sunna. Li pran plezir so kamarad. Ki to pe fer roza Arafat zedi. Me si to fer roza Arafat zedi, to bizin fer Eid vandredi. Sa apel pran plezir. Kouma apel sa? Apel pran plezir ek to kamarad. Parski hadis ki konsern roza Arafat pena okenn relasion avek namaz Eid. Pena okenn relasion avek Eid. Sa apel mo kouyonn twa, mo anbet twa, pou mo fer twa vinn fer Eid ar mwa. Sa apel fanatism relizie, deform bann propo pou mo fer twa abide avek mo lopinion. Sa se le danze di fanatism relizie. Mo pa dir pena problem avek Imam Hussein. Mo pa dir pena problem avek Imam Hussein. Ena problem. Ena problem. Kifer dan komite Jummah Mosque pena tawhid ladan? Dan komite Jummah Mosque pena tawhid. Pena. Pena tawhid dan komite Jummah Mosque. Kifer pena? Ler mo poz kestion osi, inn fer mwa krwar, wi, ti telefonn entel, ti telefonn entel, me bann la pa'nn vini. Ler mo inquire, zame inn telefonn sa bann dimoun la. Ena problem laba. Akoz sa, mo pe kontan kan mo pe tann dir enn ti group pe leve, pou ki, kouma dir, amenn enn komite ki pou fer hilal, ki pou get lalinn toulemwa, e mem soley, ler ki soley pe kouse, tousala. Ale, mo al verifie sa. Sa ler ki Jummah Mosque pe afise la, la. Li pa tally avek sa ki soley pe kouse. Li pa tally. E kan to pe dir laverite, bann la dir, "Wi, me tawhid pe kraz Sunna Jamaat." Ki tawhid imazinn bann jamaat la, big sa. Kan to vinn kot mwa, to pa poz kestion kot ou ete. Hein? Kan to vinn kot mwa, se pa to pe bay kot ou ete, tawhid, to bay kot ou ete. Mem pa poz kestion. Kan mo pe koz konsernan nou din, la, li apel tawhid sa. Sa, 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 sa. Sa ki apel fanatism relizie. Donk, telman, kouma dir, mwa, mo bizin protez mo montagn, protez mo lekip, ki, kouma dir, mo kapav deform din la, zis pou mo lekip gagne. Sa ki apel fanatism relizie. Ena erer dan to kalandriye, aksepte. Pe inport kisannla pe dir twa sa enn tawhid, pe dir twa enn tablig, pe dir twa, aksepte ena erer ladan. Parski li konsern din zot tou la. Me non, fanatik. Non. Lerla amenn sa lager la, kouma dir, bann la pe rod kraz mo latet. Ena sa bann travay la pou fer dan nou kominote. Ena sa bann travay la pou fer. Bizin, inn ariv ler, selman pou dir, bizin met enn Hilal Committee dibout. Oblize mete la. Parski sa ki'nn arive dernie fwa la, pa'nn kapav explike kifer, kan Moris trouve la Rodrig swiv, kan Rodrig trouve Moris pa swiv. Hein? Extra komik sa. Li pa'nn kapav explike. Pa'nn kapav explike. Kifer fer, pa'nn kapav explike. Laba enn alim, enn dimoun ki ena konesans, li dir twa, li gagn temwagnaz, li trouv lalinn, to pa aksepte so temwagnaz, pa gagn konpran. Pa gagn explike. Pa vinn delavan isi pou donn enn kominike ofisiel, vwala, nou pa'nn aksepte pou tel, tel, nou pa fer. E anplis de sa, dan komite la, kouma dir twa, mo pa dimoun fanatik mwa, mo pa dimoun fanatik mwa. Selman, mo trouv dan komite la, mo trouv zis Sunna Jamaat avek Tabligh Jamaat. Mo pa trouv tawhid, mo pa trouv nou reprezante ladan. Sa enn lot komite. Kot tou bor reprezante. Me si zot pa pou aksepte sa, zot pou kontign les bann tawhid andeor. Me pa'nn ariv ler pou bann tawhid fer bout li. Bizin, bizin. Parski dezane, dezane, gaf la pe kontign ogmante. Me selman, kouma mo dir twa, kot mo'nn agase mwa, sa de dernie semenn la, sa sangat ki'nn deroule lor Facebook la. Mwa, mo fer internasional, bann ki pa pe fer internasional, bann ipokrit. Inn donn, pe donn so kamarad tit mounafik, lot pe donn so kamarad, mwa, mo fer, sa. Pa li, li pe pran plezir, pe pran plezir avek to kamarad, met dout, met konfizion dan latet dimoun. Tourne konbien dimoun, li dir mwa, mo kourbani pe konte tou. Premie fwa mo gagn sa kote kestion la. Si mo kourbani pe fer tel zour, mo kourbani pe konte, oustaz. Premie fwa mo gagn sa kote kestion la. Parski kifer, met dout dan latet dimoun. Non, to fer to kourbani vandredi, Eid vandredi, e lerla, vandredi, samdi, dimans, ler bann ki pe fer lindi, sipa mardi, zot kourbani aret konte. La hawla wala quwwata illa billah. Sa ki apel fanatik relizie. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Mo redir koze la enn bout ankor la. Mo redir koze la enn bout ankor. Si pa'nn konpran, zot demann taler apre namaz nou rediskite. Repoz mwa kestion, silvouple. Mo redir koze. Personn pa kapav dir ki mwa mo swiv zis Koran ek Sunna. Personn pa kapav dir sa. It's a false claim. False claim. Kifer? Kifer? E sa liv Hanifa sa ki ekrir sa. Liv Hanifa sa ki ekrir sa. Imam Bukhari. Kifer to pe swiv Imam Bukhari, alor? Atann, non, me profet koz ar twa. Hein? Deziem. Atann, non, me profet koz ar twa, to pa dir mo swiv profet la direk. Ase hadith, bann hadith. Kan ena dimoun ki koumans pran, li dir, mo lir liv hadith par momem, hein? Mo lir liv hadith par momem. Avek letan ki arive, li vinn kondann li. Li ti bizin reset tou hadith. Parski bagay la, li pa'nn konpran, bon, li fer ankor, li pe lir hadith, e al trouv kontradiksion ant parol Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn kout, Leprofet pe dir koumsa, celui qui touche sa partie privée so wazou kase. Lot kout, li trouv Leprofet, mem hadith otantik tou, dir koumsa, be celui qui touche sa partie privée so wazou pa kase. Sa ena kontradiksion, Profet pe kontradir limem. Enn dimoun ki ena kontradiksion, li reset hadith, li vinn Qur'an. Li ti bizin trap zis Qur'an. Pa fini la, hein? Pa fini la. Trap zis Qur'an aster. Li al konpran Qur'an par limem la. Hein? E ki li fer la? Li dir, mwa, mo pran Qur'an, mo pa ekout personn, mo pa ekout Adil, mo pa ekout Asraf, mo pa ekout personn, mwa. Mo pran Qur'an par momem. Li pa ti gagn Qur'an, kot Allah pe dir koumsa, "وإذا حللتم فاصطادوا، وإذا حللتم فاصطادوا." Kan zot sorti dan leta ihram, al lasas. فاصطادوا, se fi'l amr du verbe اصطاد يصطاد, vedir lasas. La, li dan form, nou apel sa fi'l amr. Fi'l amr ki vedir linperatif, ki donn lord. Allah pe servi linperatif, ki donn lord. Vedir kan to sot dan leta ihram, al lasas. Ki li fer to bwar li? Pran so fizi al Larabi. Kan li vini sot dan leta ihram, gard ramas li. Gard ramas li. Se li ki, Allah donn lord. Le malin. Sa vedir ki pa ekout explikasion. Sa vedir ekout explikasion. Bann oulama inn explike sa. Inn dir koumsa, kiksoz ki ti permisib avan leta ihram, kan dan leta ihram li vinn haram, apre leta ihram, kan Allah pe servi sa mo la, li pe rod dir twa, be li permisib aster pou to lasas. Li pa donn twa lord pou lasas la, li. Me to rod konpran par to lespri. To ekout ase? Lot la ki li pe fer to kor li. To trouv li lor so lipie, li pe fer masaz lor so lipie. Kan li fer wazou, li fer masaz lor so lipie. Pa lav lipie, li fer masaz. Li pe fer masaz lor so lipie. Se Koran, Koran. Koran inn dir, Koran inn dir. Allah pa dir, "فامسحوا برؤوسكم وأرجلكم." Al fer masaz lor zot latet. Apre, zis apre latet, Allah dir, "وأرجلكم", e zot lipie. Zot trouve, Allah dir fer masaz lor latet ek lor lipie. Abe Bourbak, to pa'nn trouve laba, li dir برؤوسكم, ena kasra anba ru'us, lor arjul ena fatha. Sa kasra, sa fatha la, li montre ki sa masah la, li pou latet, e verb ki vinn avan li apel فاغسلوا, lave, li pou lipie. Me to pa konpran tou sa la, twa? Hein? Mo kapav konpran Koran ek sa. Non, swiv lexplikasion bann dimoun ki donn, bann alim ki pas zot lavi aprann sa bann la, kouma pou interpret sa bann kiksoz la. Nou swiv lexplikasion ki bann sahaba inn done lor sa bann kiksoz la, parski bann la, Koran la desann kot zot, zot konpran Koran la, kontex ki desann. Pa desann koumsa. Si Koran tousel ti inportan, me pa desann zis Koran, tou dimoun lir, kifer desann enn profet pou explik twa kouma pou servi Koran la. Mo espere zot pe konpran mwa la. Mo espere zot pe konpran mwa bien. Parski atansion, zot dir, Adil pe dir, pa swiv Koran ek Sunna. Mo dir sa la. Mo dir, selwi ki vinn dir, nou swiv Koran ek Sunna, bann la swiv mazhab. It's a false claim. Pena pli erer, pena pli fot ki sa. E sa to dir bann koze la, kan to fanatism relizie mont dan twa, lerla to dir sa bann kalite koze la. To anvi abes to adverser, to anvi desann to adverser, to dir, "Non, mwa, mo swiv zis Koran ek Sunna, mwa, twa to swiv mazhab." Fos, foste. Sa danze di fanatism relizie. To servi din, to deform din la pou suit to purpose. Fanatik politik pa koze, mo gagn sok, mo koze. Lasemenn la, mo gagn sok. Wi. Bann la dir koup pansion. Bann la dir, bizin koup pansion. Pou donn to pansion laz 65 an. Mwa, mo trouv sa pa bon. Pou mwa, sa kiksoz la, li form parti dan onor limem, anpes lemal. Parski atansion, dimoun panse, Adil, onor limem anpes lemal, zis bann lemal ki pe arive dan masjid. Kan zanfan pe fer dezord, lerla to gagn drwa koze ar li. Hein? Kan madam pa pe kouver zot latet, pe sort lor semin, dan tou basti, lerla to kapav koze ar li. Kan koumadir, Ena diskision dan to din, la to kapav koze later. Me kan bann la pe fer piyaz, zot la pe kokin to kas, pe met bann tax ki pa bizin lor twa, sa to an rout sa. Nou pa koz politik, politik malprop. Me kot nou reste? Kot nou reste? Lor lil, pena gouvernman, pena nanye, to pa viv dan sistem twa. Nou profet pa ti viv dan sistem li, li pa ti pe kritik sa sistem la. Kifer bann la inn per li koumsa? Kifer bann la, bann Quraysh inn per li kan li pe monte? Parski se te pa selman lafors spiritiel ki pe vinn montre la kouma fer namaz pe monte la. Se te enn lafors politik si ki pe monte. Bann la inn trouv sa zot. Bann la inn trouve ki li pou sanz sa sistem ki pe vini la la. Kan mwa mo koriz twa, mo koriz Leta, mo koriz gouvernman, mo dir kouma pe fer erer, pe fer dominer, pe pran nou pansion nou bann gran dimoun. Pa koumsa. Mo ti krwar mo enn dimoun intelizan. Hein? Li dir mwa koumsa, pa koz mwa ankoler, me ki mo koze, mo kapav res koze. Mo fer gate ek twa. Hein? Koumsa mo ankoler, mo pe fer dominer avek nou bann gran dimoun. Alor ki Rasoul sallam dir koumsa, pa parmi nou, selwi ki pena raham pou bann tipti, e selwi ki pena respe pou bann gran. Mo dir, gete, asiz masjid sa. Sa ki pe arive andeor laba pa konsern mwa. Mo vinn rakont twa profet, zistwar profet, apre mo fini ar twa la. Mo anpes twa trouv bann verite ki pe arive otour de twa, ki zot pe fer avek twa. Kan mizilman pou konpran ki nou pena kouler nou. Nou ena kouler nou? Nou ena kouler politik nou? Nou rouz enn bout, oubien nou oranz, nou ena kouler nou? Ler dimoun dir mwa, twa, twa MSM, twa. Ba, li telman koz kont MSM, ah, twa, twa Parti Travayis, twa. Komie kouler mo ena koumsa mwa? Pa azan personn, mo pa kouler personn mwa. To fane, mo, to fane. Enn mizilman, koumsa, nou refleksion bizin koumsa. To fer, to fer, mem bann vot twa. Mem bann vot twa. Kan to fer, to fer. To fer dominer. E mo trouv sa fanatism politik la, kan li met kouler rouz lor li, li defann mem ta. Li defann, defann, defann. Li dir, wi, me kifer zis dan Moris ki zot pe lager? Dan lezot pei, si bann pansion ariv 65 an, laba si pe... Hein? E sa kalite la to defann la? To pe defann lindefandab? To pou zistifie to pozision? Alor ki bann minis dan gouvernman la pa pe kapav zistifie sa kiksoz la. Enn bay to konn ki dir mwa? Dir mwa to kone, pey minis, pa kapav bese sa. Ta mo gagn kriye la. Se li ki fer nou sistem la koumsa. Li dir mwa, mo'nn grandi avek Abu Bakr ta. Mo'nn grandi, mo'nn tann dir ki Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, zour ki li nome khalifa, landime li rant dan bazar, li pe travay pou nouri so fami. Omar radiyallahu anhu dir kouma, ki pe fer? Li dir, mo fami. Omar dir koumsa, al pran kaz dan Bayt-ul Mal, al get bann zafer dimoun, aret travay. Mwa, mo'nn grandi avek enn profet, sallallahu alayhi wa sallam, dir koumsa, si Fatima binti Muhammad ti kokin, laqutti'at yadaha, Bondie pou koup so lame. Mwa, mo'nn grandi ek sa, mwa. Twa, to dan sistem la, twa, to pe rezonn kouma sistem la. To ankoler akoz mo dir, me boug la pe gagn 500 000 roupi par mwa, ki li pou fer? Li ankoler, mo dir sa la. Hein? Li vre pa vre sa? Ofon, li kone li vre li. Me selman li telman vinn dan sistem la. Non, be, minis bizin roul enn koli 23 milion. Anmemtan, li dir twa, to kone sitiasion ekonomik, nou pa pe permet twa, me nou pou ser twa la. Selman li aste enn koli 23 milion. E mizilman dir, non, me to kone, li trase mem, li trase mem. Sa ki apel fanatik politik. Sa de malad la, fanatik politik, fanatik relizie, li detrir nou kominote sa. Li detrir nou kominote. Anpes nou bouze antan ki enn kominote. Zot kas nou bout bout. Enn kominote lib. Mizilman, nou profet inn ansegn nou, li enn free thinker, li enn panser ki lib so latet. Kan ena erer, kan nou trouv erer, nou dir. Mem si erer la avek nou parti, avek nou lekip, avek nou jamaat, nou erer la avek nou dir, koumsa nou profet, koumsa nou dir, li montre nou fer. Akoz sa, to trouve Rasoul sa, li pa per pou donn rezon enn Zwif lor enn mousalman dan sertenn sitiasion. Kan Zwif la ena rezon, Zwif la ena rezon. Sa nou mousalman, nou koumsa. Vous savez, avek Allah Taala protez nou, ek Allah donn nou enn lespri ki panse, ki reflesi. Pa fer nou vinn bann fanatik relizie, ni bann fanatik politik. Fer nou kontign aprann, kontign reserse. Nou profet ti donn nou sa mantalite la, al fer resers, al aprann, al kone. Koran inn donn nou sa mantalite la, al aprann, al kone, al fer zefor. Zame fer nou vinn koumsa. آمين يا رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله، الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.